I am raising this thing because there are government officials here. You have to address the situation of socio-economic conditions in the country. Kubesi nizinto ziyimiphumela yazo. Hamba ngicele ukugibela point umphathi wenkulu. Amapolisa aseNtshona Kapa ayakwazi ukwenza umsebenzi wabo. Wathi khona ingxaki ebangela masilele. Nawuthetha imeko yesipolisa. Isipolisa asifuni ukuze siphumelele labapolisa bebabona njengemfoka. Isipolisa sinida a strong social intelligence. Lo muntu ulilisho lepolisa eliyimfo ongabonwayo onke umsebenzi ohamba nakasana nazo nezindleka. Where is the social intelligence of our police force in South Africa? When our people is easy to be done down like anything. And what are they? I know man. Catch up with the one in South Africa. He didn't pass and I buy a food bag is about that. Ukuseno abantu ehlale iqhubele yokukhilima social intelligence. Inqola zokupolisa nokukhuseleka. Uba bathi xa befika ngale veni yakho enye-uniform umsebenzi sewenziwe umdala. Bazawuhlala phaya kuphela 3 hours statements. Akusiyo nto esiyifunayo ukukhuseleka. You are talking about a defeated culture. Uyabona nje la yelo mntana wakho ungamfundisa eConstantine. Uhambe umfundisa edorophini ushiye isikolo sakhe. It's a defeated